Exodus bung 1. Aigupta gama Israelte nuaisiahna. Huan hiaite Aigupta gama honglut Israel suante min ahi, mi chih leh a inkote Jakob toh hongtonte: Reuben, Simeon, Levi leh Juda, Isakar, Zebulun leh Benjamin, Dan leh Naphtali, Gad leh Aser. Huchiin Jakob tai akipana hongpawtkhia mi tengteng mi 70 ahi uh. Joseph lah Aigupta gamah ana om khinta ngala. Huan Joseph a sita a, a unaute tengteng leh a suante tengteng. Huchiin Israel suanten gah a suang ua, tampiin a khang ua, a kibehlap ua, hat petmahin a hong hatkhia ua, a gam a hong dimta uhi. Huan Joseph theilou Aigupta gamah kumpipa thak a hong omta hi. Huchiin aman a mite kiangah, En un, Israel suante mipite ei sangin a tamzaw ua, a hat zaw uh. Kisa un, piltakin amau i bawl ding uh. Huchilouin zaw hong kibehlaplap ding ua, hichi a hong hi dinga, kidouna bang hong om chiangin i galte lamah a pang ding ua, eite a hondou kha ding uh. Huchiin gam akipan amau i delhkhe ding uh, a chi a. Huaiziakin puakgikte a amau sugim dingin a tung uah nasem heutu mi a koihta uh. Huchiin Pharo adingin khopite, Pithom leh Ramases a lamta uhi. Ahihhangin amau a sukgim semsem uleh, a kibehlap semsem un a khang semsem uh. Huchiin Israel suante ziakin a lungkim kei uhi. Huan Aiguptaten Israel suante gimtakin na a semsak uh. Huchiin nasep haksain a hinna uh nuamlou takin a bawlsak ua, simen leh teklei bawlin gamlaka nasepna chiteng semin, huaite ah amaute nakpitakin na a semsak uhi. Huan Aigupta kumpipan Hebru naudom mite kiangah thu a gena, huaite laka khat min Sipra ahi, a dang khat min bel Pua ahi. Huan Hebru numeite laka na naudom nasep uh na sep chiang un, tutphah tungah en unla, tapa ahihleh na that ding uh, tanu ahihleh bel hinghawi ding ahi, a chi hi. Ahihhangin naudom miten Pathian a kihta ua, Aigupta kumpipan thu a piak banga hihlouin pasal naupangte a humhingta uhi. Huchiin Aigupta kumpipan naudom mite a samsaka, a kiang uah, Bang dinga hiai thil hiha pasal naupangte hum ding na hi ua? a chi a. Huan naudom miten Pharo kiangah, Hebru numeite Aigupta numeite bang a hihlouh ziak un, a tei ngal ua, naudom mite a kiang uah a tun ma un a nei khin zel uhi, a chi ua. Huaiziakin Pathianin naudom mite a kem hoih a, huchiin mite a hong kibehlap ua, a hat mahmah uhi. Huan hichi ahi a, naudom miten Pathian a kihtak ziak un inte a bawlsakta hi. Pharo in a mite tengteng thu piain, Tapa a hong piang peuhmah luiah na pai ding uh, huan tanu a hong piang peuhmah na humhing ding uh, a chi a. Exodus bung 2. Mosi pianna leh a naupan lai. Huan Levi inn akipan pasal khat a paikhia a, Levi tanu jiin a nei hi. Huan numeiin nau a pai a, tapa a nei a, naupang melhoih ahi chih a theihin kha 3 a selta hi. Huchia a sel zoh nawnlouh takin phaiphek bawm a bawlsaka, vahaibuan leh chimin a zut bita, a sungah nau a koih a, lui panga loupa kawmah a koih hi. Huchiin a sanggamnu gamla kuamah a dinga, bang a hong suak hiam chih thei dingin. Huan Pharo tanu luiah kisil dingin a hong paisuka, a nungzuinute lui geiah a vak uhi. Huchia loupa laka bawm a muhin, a nungzuinu va la dingin a sawl hi. A hon leh naupang a muta, huan, ngaiin, naungek a kapta hi. Huchiin a hehpihta a, Hiai Hebru tate laka khat ahi, a chi hi. Huan a sanggamnun Pharo tanu kiang, Nau hon donsak ding Hebru numeite laka nau don mi khat kon va sapsak na ut hia? a chi a. Huan Pharo tanuin a kiangah, Kuan in, a chi a. Huchiin nungak a kuanta a, a naungeknu a va samta hi. Huchiin Pharo tanuin a kiangah, Hiai nau lakhia inla hon donsak in, na loh kon pe ding, a chi a. Huchiin huai numeiin nau a lata a, a donta hi. Huan nau a khanga, Pharo tanu kiangah a hon pi a, huchiin a tapa a hong hita hi. A min dingin Mosi a sa, tui akipana ka kaihkhiak ahih ziakin, a chi a. Huailaiin hichi a hong hi a, Mosi a hong letin, a unaute kiangah a va hoh a, a puakgikte uh a va mu hi. Huan a unaute laka khat, Hebru mi khat Aigupta miin a vuak lai a va muta. Huchiin a dak loplopa, kuamah a om kei chih a theih takin, Aigupta mi a thatta a, piaunel ah a sel hi. Huan a ni nih ni a a va hoh nawn leh, ngaiin, Hebru mite laka mi nih a kilai ua, a gilou hihpa kiang, Bang dinga na lawm vua na hia? a chi a. Huan aman, Ka tung ua lal leh vaihawm dia nang kuan hon bawl ahia? Aigupta mi na thah banga hon thah tum na hi maw? a chi a. Huchiin Mosi a lauthawng a, Hiai thil kitheikhe petmah eive, a chi a. Huchia Pharo in hiai thil a jakin, Mosi thah dingin a zongta. Himahleh Pharo mai akipanin Mosi a taimangta a, Midian gamah a tengta; huchiin tuileh kiangah a tu hi. Huan, Midian siampuin tanu sagih a nei a; a hongpai ua, tui a hongtawi ua, a pa uh ganhon buahna dingin a tuitheite uh a dimdim uh. Huan, belam chingte a hong ua, a hawlmang ua; ahihhangin, Mosi a dinga, amau a panpih a, a ganhon uh tui a buak hi. Huchiin a pa uh Reuel kiangah a hong tak un, Bang achia tuniin hongpai baih ve uh chia? ana chi a. Huan, amau, Belam chingte khut akipanin Aigupta mi khatin hon hunkhia a, tui leng a hon tawi chingsak a, ganhon a buak hi, a chi ua. Huan, aman a tanute kiangah, Ahihleh kaw om ahia? Bangdia huai mi hon nusia? An ne dingin sam un, a chi a. Huchiin, Mosi huai mi kianga ten a lung a kim a; huchiin aman a tanu Zippora Mosi a peta hi. Tapa a neihsak a, a min Gersom a sa; Melmak gama mikhual ka hita, a chih jiakin. Hun hongpai jelah hichi ahi a, Aigupta kumpipa a sita a; huchiin a koltanna jiak un Israel suante a thum thum ua, a kap ua, a kahna uh a koltan jiak un Pathian kiangah a tungtou hi. Amau auna uh Pathianin a ja a; huchiin Pathianin Abraham toh, Isaak toh, Jakob toh a thukhun a theigige hi. Huchiin Pathianin Israel suante a en a, Pathianin amau a zah hi. Exodus bung 3. Israelte pikhe dia Mosi sapna. Tuin Mosiin a sungpa, Midian siampu, Jethro ganhon a ching a, ganhon gamdai pang lamah a pi a, Pathian tang, Horeb pha hialin a hongpai hi. Huan, pawn lak akipanin meikuangin a kiangah Toupa angel a kilak a, a en a; huan, ngaiin, meiin pawn a kuang a, huchiin pawn a kang kei hi. Huan, Mosiin, Ka kihei dinga, hiai thilmuh thupi, bangdia pawn kanglou ahia ka en ding? a chi a. Huchia en dinga a kihei Toupan a muhin, pawn lak akipanin amah a sam a, Mosi, Mosi, a chi a. Huan, aman, Hiaiah ka om, a chi hi. Huan, aman, Hiai lam hon naih ken, na khepek akipan na khedapte suahin, na dinna mun lah lei siangthou ahi ngala, a chi a. Hichiin a chi lai a, Na pa Pathian ka hi, Abraham Pathian, Isaak Pathian, leh Jakob Pathian. Huchiin Mosiin a mai a sel a, Pathian a et ngamlouh jiakin. Huan, Toupan, Aigupta gama ka mite thuak gimna ka mu a, a tung ua nasem heutute jiaka a kah uh ka za mahmah ta hi; a dahnate uh ka thei ngala, a chi a. Huchiin Aiguptate khut akipana amaute pikhe ding leh amaute huai gam akipana gam hoih, za, bawngnawi leh khuaizu a luang gam tun dia hongpai suk ka hi. Kanante, Hitte, Amorte, Perizte, Hivte leh Jebuste gamah. Huaiziakin tuin, ngaiin, Israel suante kah ka kiang a hongtung, nuaisiahna a Aiguptaten amau a nuaisiah uh leng ka muta hi. Huaiziakin tuin kisain, Pharo kiangah ka honsawl ding, Aigupta gam akipana Israel suante, ka mite na honpikhiak theihna dingin, a chi a. Huan, Mosiin hichiin Pathian kiangah, Pharo kianga hoh dia, Aigupta gam akipana Israel suante pikhe ding, kei kua ka hia? a chi a. Huan, aman, Na kiangah ka om ngeingei ding, ka honsawl chih hiai nang adin a kitheihna ahi ding. Aigupta gam akipana mite na honpikhiak khit chiangin, hiai tang tungah Pathian na na sem ding uh, a chi a. Huan, Mosiin Pathian kiangah, Ngaiin, Israel suante kianga ka honga, a kiang ua, hichia ka chih chiangin, Na pipute uh Pathianin na kiang uah a honsawl, amau hichiin ka kiangah a chi ding uh, A min bang ahia? A kiang uah bang ka chi dia? a chi a. Huchiin Pathianin Mosi kiangah, Ka hih ka hi, a chi a. Huan, huchibangin Israel suante kiangah na va chi ding, Ka hihin na kiang uah a honsawl hi, a chi a. Huan, Pathianin Mosi kiangah hichiin a chih behlap a, Israel suante Pathian, Abraham Pathian, Isaak Pathian, Jakob Pathianin na kiang uah a honsawl, hiai ka min ahi gige a, huan suan tengteng tanin ka theihgigena ahi. Kuan inla, Israel upate kaikhawm inla, a kiang uah hichiin chiin, Na pipute uh Toupa Pathian, Abraham Pathian, Isaak Pathian leh Jakob Pathian ka kiangah a hong kilak a, hichiin a chi, Ka hong veh peuhmah a, Aigupta gama na tung ua hihte ka muta hi. Huan, hichiin ka chita, Aigupta gimna akipanin Kanante, Hitte, Amorte, Perizte, Hivte leh Jebuste gam, bawngnawi leh khuaizu a luangah ka hon lakhe ding. Na aw a ngaikhe ding, huchiin na kuan dinga, nang leh Israel upate, Aigupta kumpipa kiangah na hoh ding uh, a kiangah huchibangin na chi ding uh, Hebrute Toupa Pathianin hon kimuhpih a, tuin ka honngen uhi. Honpaisak in, gamdai a ni thum lama Toupa ka Pathian uh kianga ka kithoih theihna ding un. Ahi a, Aigupta kumpipan a honpaisak kei ding chih ka theitel hi. Ban thahatin hilouin, huchiin ka ban ka zak dinga, a lak ua ka hih ding ka thillamdangte tengtengin Aigupta gam ka gawt ding. Huan, huai nung chiangin a honpaisak ding hi. Huan, Aiguptate mitmuhin hiai mite deihsakna ka pe ding. Huchiin hichi ahi dinga, na pai chiang un, a vuakin na pai kei ding uh. Numei tengin a inveng leh a ina nituangnu akipanin, dangka suangmantamte, dangkaeng suangmantamte leh puansilhte a leitawi ding. Huchiin huaite na tapate uh na silhsak ding ua, na tanute uh na silhsak ding uhi. Huchiin Aiguptate na gallak ding uhi. Exodus bung 4. Sawla om Mosi kilawplouhna leh Aron sehna. Huchiin Mosi in a dawnga, a hina a, Ngaiin, a hon um kei ding ua, ka aw leng a ngaikhe sam kei ding uh. Toupa na kiangah a kilak kei, a chih ding ziak un, a chi a. Huan, Toupa na kiangah, Na khuta bang ahia? a chi a. Aman, Chiang, a chi. Huan, aman, Leiah khiain, a chi a. Huchiin, leiah a khia a, gulpi a hong suak a. Huan, Mosi ama akipanin a tai ta hi. Huan, Toupan Mosi kiangah, Na khut zan inla, gul a meiin la in, a chi a. A khut a zana, gul a meiin a man ta a, a khutah chiang a hong suak nawn leuleu hi. Hichia a pipute uh Toupa Pathian, Abraham Pathian, Isaak Pathian leh Jakob Pathian, na kiangah a kilak chih a upna ding un, a chi hi. Huan, Toupan a kiangah, Tuin na khut na angah koihin, a chi nawn a. Huchiin a khut a angah a koih a, a zan khiak takin, ngaiin, a khut vuk bangin a phak ta hi. Huan, aman, Na khut na angah koih nawnin, a chi a. A khut a angah a koih nawna, a ang akipan a khahkhe ta a, ngaiin, a khut a khatlam bang a hong suak nawn hi. Hichi ahi dinga, a hon gintak kei ua, chiamtehna khatna aw leng a ngaihkhiak sam kei uleh, chiamtehna nanung aw a upna ding uh ahi ding. Hichi a hong hi dinga, hiai chiamtehna nihte a up kei lai ua, na aw leng a ngaihkhiak sam kei uleh, luitui akipan na la dinga, gamkeu ah na sung ding. Huan, lui akipana na tui lakkhiak gamkeu ah sisan a hong hi ding hi, a chi a. Huchiin Mosi in Toupa kiangah, Aw Toupa, midang nal ka hi kei, chiklai mahin na sikha kianga thu na gen nungsangin leng midang awk leh pau zekai ka hi zaw hi, a chi a. Huan, Toupan a kiangah, Mi kambawl kua ahia? Ahihkeileh pau theiloute, bengngongte, muhnate, mittawte kua bawl ahia? Kei Toupan ka bawl ahi kei maw? Huaiziakin tuin kuan inla, na kam ka ompih ding, na gen ding ka hon hilh ding hi, a chi. Huan, aman, Aw Toupa, sawl in, kon ngen hi, na sawl ding pa khutin, a chi a. Huchiin, Mosi tungah Toupa hehna a sou ta a. Aron na unaupa a om kei maw? Hoihtakin thu a gen thei chih ka thei. Huailouin, ngaiin, nang kimuhpih dingin a hong paikhia, a hon muh chiangin a lungtangin a kipak ding hi. A kiangah thu na gen dinga, a kamah thute na guang ding, na kam ka ompih dinga, na hih ding ka hon hilh ding hi. Huchiin amah mite kianga na thugenpa ahi ding, amah nang dingin kamtang ahi dinga, huan nang amah adingin Pathian tang na hi ding hi. Huan chiamtehnate na hihna dingin na khutin hiai chiang na tawi ding, a chi a. Huchiin Mosi a kisa a, a sungpa Jethro kiangah a kik a, a kiangah, Ka hon ngen hi, hon paisak inla, Aigupta gama om ka unaute kiangah ka kik ding, a dam lailai na uh hiam ka va thei ding, a chi a. Huan Jethro in Mosi kiangah, Damtakin va hoh in, a chi hi. Huan, Toupan Midian gama Mosi kiangah, Pai inla, Aigupta gamah kik nawnin, thah hon tum pasalte leng lah a si ta ngal ua, a chi a. Huchiin, Mosi in a zi leh a tate a pi a, sabengtung tungah a tuangsak a, Aigupta gamah a kik nawn ta hi. Huan Mosi in a khutin Pathian chiang a tawi hi. Toupan Mosi kiangah, Aigupta gama kik dinga na kuan chiangin, na khuta ka koih huai thillamdangte tengteng Pharaoh maah hih ngeingeiin, ahihhangin a lungtang ka saksak dinga, huchiin mite a paisak kei ding hi, a chi a. Huan, Pharaoh kiangah, Hichiin Toupan, Israel ka tapa ahi, ka ta masa penpen, a chi. Ka hon chi ahi, na hon sepsak theihna dingin ka tapa paisak in, paisak na nial leh, ngaiin, na tapa ka that ding, na ta masa pen mahmah, na chi ding. Huan, lampia khualbuk ah hichi a hong hita, Toupan amah ana tuak a, thah dingin a zong ta hi. Huchih laiin Zipporah in suanghiam a la a, a tapa zekmuk vun a atkhia a, a khe bulah a khia a, Kei dingin sikai pasal na hi mahmah hi, a chi a. Huchiin amah a paisak a, huan, zek sum ziakin sisan kai pasal na hi, achia. Huan, Toupan Aron kiangah, Mosi tuak dingin gamdai ah hoh in, achia. Huchiin, a hoh ta a, Pathian tangah amah a tuak a, a tawp ta hi. Huan, Mosi in amah sawl Toupa thu tengteng Aron a hilh a, amah a piak chiamtehna tengteng toh. Huan, Mosi leh Aron a paita ua, Israel suante upate tengteng a kaikhawm vek ua. Mosi kianga Toupan thu a gen tengteng leh mite mitmuha chiamtehna a hih tengteng Aron in a gen ta hi. Huchiin miten a gingta uh. Huan, Toupan Israel suante a hong veh a, a gimna uh a muta chih a zak tak un, a lu uh a kun ua, a beta uhi. Exodus bung 5. Pharo kianga Pathian thukham leh nuaisiahna punsakna. Huan, huai nungin Mosi leh Aron a lut ua, hichibangin Israelte Toupa Pathianin a chi, Gamdai a kei dia ankuang luina a bawl theihna ding un ka mite paisak in, chiin Pharo a hilh ua. Huan, Pharo in, Israelte paisak dinga a aw ka man ding Toupa kua ahia? Tua Toupa ka thei kei, Israelte leng ka paisak kei ding, a chi a. Huchiin amau, Hebrute Pathianin hon kimuhpih a, gamdai ah ni thum lamah hon paisak in ka hon ngen uhi. Toupa ka Pathian kiang uah hon kithoihsak in, hi hiam, namsau hiamin a hon gawt kha ding hi, a chi ua. Huan, Aigupta kumpipan a kiang uah, Bang dinga, Mosi leh Aron, a nasepte ua mite khawlsak na hia? Na puakgikte uh pua un, a chi hi. Huan, Pharo in, Ngai un, gama mite tuin a tam ua, a puakgik ua kipanin na khawlsak uh, a chi a. Huchiin Pharo in huai ni mahin mite nasem heutute leh upate thu a pia a, Tu masiah a bangin teklei bawlna dingin mite pawl na pe nawn kei ding uh. Kuan uhenla, pawl va kilak uhen. Tu masiah a a teklei bawlsate tengteng uh a tung uah na koih ding ua, huai akipanin bangmah na kiamsak kei ding uh. A thau a dah kha ding a, huchiin kapin, Ka Pathian kiang uah hon paisak in, hon va kithoihsak in, a chi kha ding uh. Na tam sem a tung uah guan unla, huaia a sep gim theihna ding un. Huan thu ginaloute limsak kei un, chiin. Huchiin mite nasemtute a paikhia ua, a upate uh toh mite kiangah thu a gen ua, Hichibang Pharo in, Pawl ka hon pe kei ding, a chi hi. Nou kuan unla, na muh theihtheihna uah pawl kilak un, himahleh na nasep uah bangmah a kikiamsak kei ding, a chi ua. Huchiin mite pawl hi zolouin buhpawl lakhawm dingin Aigupta gam tengtengah a vak zak ta uhi. Huan, nasem heututen amau a noh ua, Na nasep uh zou un, na niteng sep dingte uh pawl a om lai ngalin, chiin. Huchiin Israel suante upate, Pharo nasem heututen a tung ua a koihte uh a vua ua, Bangdia tu masiah a banga zan leh tunia na teklei bawl uh zoulou na hi ua? chiin a hap uh. Huaitakin Israel suante upate a hong ua, Pharo kiangah a kap ua, Bangdia na sikhate hichi bawltel na hia? Na sikhate lah pawl hon pe lou ua, amau lah ka kiang ua, Teklei bawl un, chi ua. Ngaiin, na sikhate hon vua uh ahi a, mohna na mite ngeiah a om hi, chiin. Ahihhangin aman, Thadah na hi uh. Huaiziakin hon paisak inla, Toupa kiangah hon va kithoihsak in, na chi uh. Huaiziakin kuan unla, na va sem un. Pawl hong kipe kei ding, ahihhangin teklei bikhiah zah na piak khiak ding uh ahi, a chi hi. Huchiin, na niteng nasep ua na tekleite ua kipan bangmah na kiamsak ding uh ahi kei, a kichih nungin, Israel suante upaten thu a sia a a omdan uh a theita uhi. Huan, Pharo akipana hong paikhia, lampi a ding Mosi leh Aron a kituahpih ua, a kiang uah, Toupan nou hon en a, vai a hawm. Pharo mit leh a sikhate mit a ka gimnam uh kihhuaia na bawl ua, kou hon that dinga a khut ua namsau na koih tak ziak un, a chi ua. Huchiin Toupa kiangah Mosi a kik nawn a, Toupa, bang dinga hiai mite hichibang gilou sualsak na hia? Bang dia kei hon sawl na hia? Na mina thugen dia Pharo kianga ka va hoh nungsiah lah, aman hiai mite kiangah gilou a bawl ta ngal a, na mite lah na pi khe het kei hi, a chi a. Exodus bung 6. Israel kianga Pathian thuchiam bawlthakna. Huchiin Toupan Mosi kiangah, Tuin Pharo kianga bang ahia ka hih ding na mu ding. Khut thahatin amaute ka paisak dinga, khut thahatin amaute a gam akipanin a hawlkhia ding ahi ngala, a chi a. Huan Pathianin Mosi kianga thu genin, a kiangah, Toupa ka hi, thil bangkim hihthei Pathian minin, Abraham kiangah, Isaak kiangah, Jakob kiangah ka kilakta, ahihhangin ka min Jehovah in a lak ua theih ka hi kei hi. Amaute Kanan gam, mikhuala a omna gam uh, a khualzinna gam uh pe dingin amau toh ka thukhun leng ka hihkipta a. Huan, Aiguptaten koltanna ah a tansak un, Israel suante mauna leng ka zata; huchiin ka thukhun ka theigige. Huaiziakin Israel suante kiangah, TOUPA ka hi, chih gen inla, Aiguptate puakgikna nuai akipan ka honpi khe dinga, a koltanna ua kipanin ka honsuakta sak ding. Banjakin ka hontan ding, vaihawmna thupite toh. Mipite dingin kong kilak dinga, nou dingin Pathian ka hi ding. Huchiin Aiguptate puakgikte nuai akipana honlakhepa TOUPA na Pathian uh ka hi chih na thei ding uh. Gam a tungtang thu Abraham kiang, Isaak kiang leh Jakob kianga pe dinga ka chiam gam sungah ka hontun ding; huchiin gouluah dingin ka honpe ding: TOUPA ka hi, chiin. Huchiin Mosiin Israel suante kiangah huchibangin thu a genta; ahihhangin lungsim dahna ziak leh koltanna haksatna ziakin Mosi a ngaikhe ta kei uh. Huan TOUPAN Mosi kianga thu genin, Lutin, a gam akipan Israel suante a paikhiaksakna dingin Pharo kiangah thu genin, chiin. Huchiin Mosiin TOUPA maah thu a genta a, Ngaiin, Israel suanten a honngaikhe kei uh; kei, muk sumlouh, bangchiin Pharoin a honngaikhe dia? chiin. Huchiin TOUPAN Mosi kiang leh Aron kiangah thu a gena, Aigupta gam akipana Israel suante pikhe dingin Israel suante lam leh Aigupta kumpipa lamah amau thu a peta hi. Mosi leh Aron suangte. Hiaite a pate uh inkote lu pente ahi ding uh: Reuben, Israel ta masapen, Hanok leh Pallu, Hezron leh Karmi; hiaite Reuben inkote ahi uh. Huan Simeon tapate: Jemuel leh Jamin, Ohad, Jakin, Zohar, Shaul Kanan numei tapa; hiaite Simeon inkote ahi uh. Huchiin a khang uh dungzuiin hiaite Levi tapate a minte ahi uh: Gerson leh Merari. Huan Levi damsung kumte kum 137. Gerson tapate a inko dungzui un: Libni leh Simi. Huan Kohat tapate: Amran, Izhar, Hebron, Uzziel. Huan Kohat damsung kumte kum 133 ahi. Huan Merari tapate: Mahali leh Musi; a khang uh dungzuiin hiaite Levi inkote ahi uh. Huchiin Amramin a pa sanggamnu Jodebed jiin a neia, Aron leh Mosi a neihsaka. Huan Amram damsung kumte kum 137 ahi. Huan Izhar tapate: Kora, Nepheg leh Ziri. Huan Uzziel tapate: Mikael, Elzaphan leh Ziri. Huchiin Aronin Aminadab tanu, Nason sanggamnu, Eliseba jiin a neia, Nadab, Abihu, Eleazar leh Ithamar a neihsak hi. Huan Kora tapate: Asir, Elkana, Abiasap; hiaite Kora inkote ahi uh. Huchiin Eleazar Aron tapain Putiel tanute laka khat jiin a neia, Phineha a neihsak; a inko dungzui un hiaite Levite pate ahi uhi. Hiaite TOUPAN Aron leh Mosi kianga a sepaihte uh dungzuiin, Aigupta gam akipanin Israel suante honpikhia un, a chihte uh ahi uh. Hiaite amau Aigupta kumpipa Pharo kianga Aigupta akipana Israel suante pikhe dinga thugente ahi uh; hiaite huai Mosi leh Aronte ahi uh. Huchiin hichi ahia, Aigupta gama Mosi kianga TOUPAN thu a gena, Kei TOUPA ka hi, na kianga ka chih tengteng Aigupta kumpipa Pharo kiangah genin, chiin. Huan Mosiin TOUPA maah, Ngaiin, muk sumlouh ka hia, bangchiin Pharoin a honngaikhe dia? a chi a. Exodus bung 7. Pharo kiangah Mosi a hoh. Gawtna khatna. Huan TOUPAN Mosi kiangah, Enin, Pharo adingin Pathianin ka honbawlta; huchiin na unaupa Aron na jawlnei ahi ding, a chi a. Thu kon piak tengteng na gen ding; huchiin Aron na unaupain a gam akipana Israel suante a sawlkhiak dingin Pharo kiangah a gen ding; huchiin Pharo lungtang ka khauhsak dinga, Aigupta gamah ka chiamtehnate leh ka thillamdangte ka khangsak ding. Himahleh Aigupta tunga ka khut ka ngak theihna ding leh ka seppihte leh ka mi Israel suante vaihawmna thupitea Aigupta gam akipan ka honpikhiak theihna dingin Pharoin nang a honngaikhe kei ding hi. Huchiin Aigupta tunga ka khut ka honlik khiaka, a lak ua kipana Israel suante ka honpikhiak chiangin, Aiguptaten kei TOUPA ka hi chih a thei ding uh. Huan Mosi leh Aronin amau TOUPAN thu a piak bangin a hihta ua; huchiin a hihta uhi. Mosi kum 83-a upa ahi, Pharo kianga thu a gen lai un. Huchiin TOUPAN Mosi kiang leh Aron kiangah thu a gena, Pharoin na kiang ua thu gena, Nou adingin thillamdang suah un, a chih chiangin. Huai chiangin Aron kiangah, Na chiang la inla, Pharo maah khiain, huchiin gul a hong hi ding, na chi ding hi, chiin. Huchiin Mosi leh Aron Pharo kiangah a lut ua, TOUPAN thu a piak bangin a hihta uh. Pharo maah leh a sikhate maah; Aronin a chiang a khiaa, gul a hong hi. Huchiin Pharoin leng mipilte leh bumsiamte a sama; huchiin Aigupta mitkhial dawitawite, a mitkhial dawi un amau leng huchibang mahin a hihta uhi. Amau leng michihin a chiang uh a khia ua, huchiin gulte a hong hi ngal ua; ahihhangin Aron chiangin a chiangte uh a valhta hi. Huchiin Pharo lungtang a khauhsaka, huan amau thu a ngaikhe kei, Toupan a chih bangin. Huan Toupan Mosi kiangah, Pharo lungtang a khauhta a, mite paisak a nial. Zingsangin Pharo kiangah hohin, ngaiin, tuiah a hoh, a hongpai ngakin lui geiah na ding ding; huan na khutin huai chiang gul hong suak na tawi ding hi. A kiangah, Hebrute Toupa, Pathianin na kiangah hon sawla, gamdaia ka na a sep theihna ding un ka mite paisakin; huan, ngaiin, tu masiahin na ngei ngaih kei, a chi, chiin. Hichibangin Toupan a chi, Hiaiah Toupa ka hi chih na thei ding: ngaiin, ka khuta chiangin luia om tuite ka sat dinga, sisan a hong suak ding uh. Huchiin luia om ngasate a si ding ua, huan a lui a uih dinga; huchiin Aiguptaten lui tui a dawn kei ding uh, chiin. Huchiin Toupan Mosi kiangah thu a gena, Na chiang la inla, Aigupta tuite tungah, a tuinak neite uh tungah, a luite uh tungah, a tuichinte uh tungah, a tui lite uh tungah, sisan a hon suah theihna dingin, Aigupta gam pumpia singhawmte leh suanghawmtea sisan a om theihna dingin na khut likkhiain, Aron kiangah, chiin. Huchiin Toupa thupiak bangin Mosi leh Aronin a hih uh; a chiang a liktou a, Pharo mitmuhin, leh a sikhate mitmuhin, luia om tuite a satta; huchiin luia om tuite sisan a hong suak vek uh. Huan luia om ngasa a si a, lui lah a uih a; huan Aiguptaten lui tui a dawn theita kei ua; huchiin Aigupta gam pumpiah sisan a omta. Huchiin Aigupta mitkhial dawitawiten leng a mitkhial dawitawi un huchibang mahin a hih uh. Huan Pharo lungtang a khauh a, Toupan a chih bangin amau a ngaikhe sam kei hi. Huan Pharo a kiheia, a inah a paita a; hiai thil nangawn leng a lungtangah a koih samsam kei hi. Huan Aiguptate tengtengin dawn ding zongin lui kim khawng a khuat ua, lui tui lah a dawn thei ngal kei ua. Huchiin Toupan lui a gawt nung ni sagih a hong chingta hi. Exodus bung 8. Gawtna nihna, thumna leh lina. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gena, Pharo kiangah hoh inla, a kiangah hichiin chiin, Toupan hichiin a chi, Ka na hon sepsak theihna ding un ka mite paisakin. Amau paisak na nial leh, ngaiin, uin na gam tengteng ka gawt ding; huchiin luiin ute a tama tam a hon suahkhe ding ua; huaite a hong paitou ding ua, na inah a hong lut ding ua, na lupna dan sung, na lupna tungah, na sikhate inah, na mite tungah, na thukah leh na tangbuang bawlnaah; huan ute nang tungah leh na mite tungah leh na sikhate tungah hong kha ding uh, a chi, chiin. Huchiin Toupan Mosi kiangah, Aron kiangah, Luinak neite tung leh luite tung leh tuichinte tungah na chiang toh na khut lik inla, Aigupta gam tungah ute hon paitousakin, chiin, a chi hi. Huchiin Aronin Aigupta luite tungah a khut a lika, huan ute a hong paitou ua, Aigupta gam a tuamta uhi. Huchimah bangin mitkhial dawitawiten a mitkhial dawi un a hih ua, Aigupta gam tungah ute a hon latou uhi. Huaitakin Pharoin Mosi leh Aron a samsaka, Kei leh ka mite akipana ute a lakmang theihna dingin Toupa ngen un; huchiin mite ka paisak ding, Toupa kianga kithoihna a bawl theihna ding un, a chi a. Huan Mosiin Pharo kiangah, Ka tungah kiuangsakin, nang ding leh na sikhate ding leh na mite dinga nang leh na inte ua kipana lui kia a a om theihna ding ua ute hihgawp ding chik chiangin ka ngen dia? a chi a. Huan aman, Zing chiangin, a chi a. Huchiin aman, Na thu bangin hi hen, Toupa ka Pathian bang uh kuamah a om kei chih na theihna dingin, nang leh na inte uh leh na sikhate leh na mite akipanin ute a pawtkhe ding ua, luiah kia a omta ding uh, a chi a. Huchiin Mosi leh Aron Pharo kianga kipanin a paikhia ua. Huan Pharo gawtna dia ute a koih ziakin Toupa kiangah Mosi a kapta hi. Huan Toupan Mosi thu bangin a hihta, inte akipan, khuate akipan leh loute akipanin ute a sita uhi. Huchiin a kaikhawm ua a vum uh, huan gam a uihta hi. Himahleh Pharoin hungaihna a om chih a theihin a lungtang a khauhsaka, amaute a ngaikhe kei, Toupa gen bangin. Huchiin Toupan Mosi kiangah, Aron kiangah, Na chiang lik inla, gama leivui satin, Aigupta gam pumpia hik a hong hihna ding un, chiin, achia. Huchibangin a hih ua, Aron in lah a chiang toh a khut a lika, lei leivui a sata, mi ah leh sa ah hik a hong hita ngal ua, gama leivui teng, Aigupta gam pumpi ah hik a hong hisuak vekta hi. Mitkhialdawi tawiten leng a mitkhialdawi tawi un hikte hon omsak dingin huchibangin a hih ua, himahleh a hih thei kei uh. Huchiin mi tung leh sa tungah hikte a om uhi. Huaitakin mitkhialdawi tawiten Pharo kiangah, Hiai Pathian khutzung ahi, a chi ua. Huan Pharo lungtang a khauh a, amau a ngaikhe kei, Toupan a chih bangin. Huchiin Toupan Mosi kiangah, Zingkhangin thou inla, Pharo ma ah dingin, ngaiin, tui lam zuanin a hong, a kiangah, Huchibangin Toupan a chi, Ka na a sep theihna ding un ka mite paisakin, a chi. Huchiloua, ka mite na paisak kei leh, ngaiin, na tungah leh, na sikhate tungah leh, na mite tungah leh, na insungah thou honpi ka sawl ding. Huchiin Aiguptate inte thou honpiin a dim ding, a omna lei uh toh. Huan huai ni chiangin ka mite tenna Gosen gam ka satkhen ding, huailaia thou honpi a omlouhna dingin, a tawpa leilaka kei Toupa ka hi chih na theihna dingin. Huan ka mite leh na mite kikalah kikhenna ka koih ding, zing chiangin hiai chiamtehna a om ding hi, chiin. Huchibangin Toupan a hih a, huchiin Pharo insung leh a sikhate insungah leh Aigupta gam tengtengah thou honpi lungkhamhuai a hong paita a, thou honpi ziakin a gam a se gawpta hi. Huan Pharo in Mosi leh Aron a samsaka, Pai unla, gam sungah na Pathian kiang uah va kithoih un, a chi a. Huan Mosi in, Huchibanga hih a kilawm kei, Toupa ka Pathian uh kianga Aiguptate zakdah kithoihna lan ding ka hih ziak un. Ngaiin, a muh ua Aiguptate zakdah kithoihna lan ding ka hi uh maw? Suangin a hon deng kei ding ua hia? Gamdai ah ni thum lamah ka pai ding uh, a hon thupiak ding banga Toupa ka Pathian uh kianga kithoihna bawl dingin, a chi a. Huan Pharo in, Gamdai a Toupa na Pathian uh kianga na kithoih theihna ding un ka hon paisak ding, gamlapi pai kei peuh le uchin, kei dingin hon ngetsakin, a chi a. Huan Mosi in, Ngaiin, nang akipanin ka paikhe dinga, Pharo akipan, na sikhate akipan, na mite akipan zing chianga thou honpi a paimang theihna ding un Toupa ka ngen ding. Ahihhangin Toupa kianga kithoih dinga mite paisak dingin Pharo lepchiah takin gamta nawn kei heh, a chi a. Huan Pharo akipanin Mosi a pawtkheta a, Toupa a ngenta hi. Huchiin Mosi thu bangin Toupan a hihta. Huan Pharo akipan, a sikhate akipan thou honpi a la mangta, khat lel leng a om nawn kei hi. Hiai hunin leng Pharo in a lungtang a khauhsaka, mite leng a paisak nuamta kei hi.